ndabwera ndi nkhani yake khudzana ndi mayi awa. Mayi amenewa zinawo ndi Simisa Selema, amachokera mu dziko la South Africa. Mayi amenewa akuyimbidwa mlandu wokupha mnyamata wa ku Malawi komanso mnyamata wa ku Zimbabwe kuphatikiza mwana wawo. Omwe ndi mmene zilili. Mu chaka cha 2016 mayiwa ankapanga chibwezi ndi Gift amachokera ku Kasungu, Malawi. Ndi akupanga chibwezi ndi Gift kunapezeka zoti anapita ku chipatala. Atapita ku chipatala anapezeka ndi AIDS. Kulinso mu nthawi imeneyi ankapanga chibwezi ndi Tafadwa amachokera komwe ku Zimbabwe. Ndi atapezeka ndi AIDS anagwirizana ndi Tafadwa zomupha Gift, ndipo Gift anaphedwadi ndipo anamukirira kuseri kwa nyumba yawo. Kenako anapitiriza kupanga chibwezi ndi Tafadwa. Mu chaka cha 2017 Tafadwa anayamba kuwapanga abuse mayiwa zimene sizinkasangalatsa. Kenako anapanga plan yofuna kupha Tafadwa, ndipo plan ija inatheka mothandizana ndi mwana wawo. Atapha Tafadwa anakamukiriranso pamene anakwiriridwa Gift kuseri kwa nyumba yawo, ndi akukhala kwa nthawi yayitali. Mwana wawo uja anayamba kusula madrugs ndi ankapita kumakapempha ndalama mayiwa. Nthawi zambiri ankamupasa, akakhala zoti alibe akamuwuza zoti ndilibe, mwana uja ankawapseza mayiwa kuti tsiku lina lake zakululani zoti munapha anthu ndipo munakwirira kuseri kwa nyumbayi. Ndi mayiwa moyo wawo unali njenjenje poganizira zoti tsiku lina lake mwanayu angathoza ndiulula. Anapanganso plani yofuna kupha mwana uja, ndipo planiyo inathekadi. Itatheka plani ija, anzake a mwanayu anayamba kubwera ku nyumba kwawo kumadzafunsa za mwanayu. Ndi akapita ku nyumba kuja kukafunsa za mwanayu, mayiwa zinkagwiritsa kwambiri ndipo ankayankha zosalongosoka. Anzake a mwana uja anaona zoti china chake mwina chachitika kwa anzathu, ndi anapita ku polisi kukapanga ripoti. Apolisi atabwera kuwafunsa mayiwanso ankayankha mwanjenjenje zimene zinaonetsa zakuti mayiwa china chake ampanga mwanayo. Kenako anawabanikira ndi mafunso mpaka na mayiwa anavomereza mwana wanga ndinamupha, ndipo anaulula zonse zimene zinakhalira. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti ena akimbotengepo phunziro akuluakulu kumakhala osamala kunja kuno kwaipa, osamakhulupirira azikazi aku South Africa ndokupha ndoyipa. Chonde akuluakulu ingopangani zimene munabwerera ndikumapita, koma zachikondizi osapanga akuluakulu. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi.